Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Rohingya social media imandar muttaki hazrat ol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. Aziya 26 tarík, 11 mac, 2025. Kissú sual tulí diya za. Tamam Rohingyar maccáf hozrat ol, ulama hozrat ol, zara somozdar, akole, braine, elome, helome, tamam hozrat olore hétab gora zar. Onora hone hon torikái Arkan state ot cánti sór? Yá Rohingya ziyán, Rohingyar ziyán bicéc somossá, e somossár somadán hone hon torikái sór? Tobe sual ziyán tulí diya zar, onora bilkúl discuss goríba. Zodiyó e hotá hoidde UCR, United Council Rohang of Rohang. E Rohingyar uggwá group social media t clip tulir. Clip yián añí zani bibinno zagat share óibo. Onora bibinno hozrat ole fúniba. Onora zedún bái ende jihadi munozzom dei no faro, ba jihador maiddome ekkán cánti amon nuaibo en buzor, ba ARSA dei no faro, ba RSO dei no faro, ba Mahaz dei no faro, ba ARA dei no faro, otoba oinno ar uggwá torikái cánti dehór ba somossár somadán dehór, yá democracy r maiddome, yá Buddhist government sorkar, Borma sorkar zibá asé, íbar loi miliyóre cánti dehór dóit fare, yá Mog loi miliyóre cánti dehór dóit fare, yá Rohingya biyagún community ene biyagún oikko óiyore cánti dehór dén óit fare. Inor uore bilkúl onora discuss goríba, kiyónki onora zano tamam hozrat ol, ARSA r beca beci mukhalefot gora giyé. Allar hañsé corminda, bondar hañsé corminda, kiyónki zuban háraf óiye. Gali guluzor dara, matá goromor dara honó mosolar hol nái. Tóile ehón filhal obostát social media t ARSA r fokke kissú awaz wagaira didde yíanot bohú hozrat ol onora naraz. Tóile tamam hozrat ol, zedún mastor, daktor, doktor yá ulama, somozdar hozrat ol, cíkkito hozrat ol, zarar bútore dorod asé koumor, millotor, decór, wotonor, Rohingyar somossár somadánor sinta asé, tamam hozrat olore kúla babe onorar hañsé sual pec gorir, prosno gorir. Bilkúl onora ei prosno, ei sualor juabot kissú discuss goríba. Ei discuss or moidde hámaka hissá loi zaiyum, incállah. Bibinno group ot zodi clip yián zadde óileyo, hámaka onora etti hoiyóre hámaka group ibát fathó, yá uggwá group goró, zibar moidde discuss óibo. Mut hotá, Rohingyar somossár somadán onora hone hon torikái sór? Tobe sual ziyán tulí diyé onorare, ziyán hoilam, tóile ei sualor juab dibar cót, discuss goríbar cót zinis ín matát rakíba. Ki? Millotor taadad hoddúr, mukayamot hodún, Arkanor bútore hodún, bibinno decór moidde siñça sittó ói asé hodún, ar Rohingyar somossár somadán goróinna hozrat ol zara, to ítara fura duniyar siñça sittá, íno héyal goríba. Ar Rohingyar bútore dol dol bák, siyasi platform ot zara asé taraiyó bák bák, matá ola manúic, mastor, daktor, ulama, taró bák bák, mili no fare. Ekkán bukzo, ducmoni endilla fezza, yá hotár maiddome, otoba oikko ói no fare, yá ettehad ói no fare. Zinis ín biyagin matát rakíyore ekkán discuss acá gorí onora goríba. Ki Buddhist government or maiddom diyore onora hoóde Rohingya eçe táibo, Buddhist government or matahate tarare gosi loibo, ebabe cánti tuwar yá somossár somadán tuwar, yá naki Mog bagir under e tákiyore somossár somadán tuwar, yá naki Rohingya Mog bagi miliyore ekkán dec loiyore woton goríyore, wotonor ekkán parliament goríyore somossár somadán tuwar, yá naki zatisongho soho fura duniyai biyagune miliyore Rohingyar bisar asar zehetu soler Gambiyar adalotot, tóile hísafe ar tufi diyore Rohingyar ekkán safety security diyore kissú dabi dawa loi, Mog bagir under e yá Buddhist government or under e endilla gorí rakíyore, fura antorjatik babe fura duniyai Rohingyar ekkán guide goríbo, Rohingya fura duniyar under e tákibo, naki endilla cánti amon tuwar? Otoba Honó uggwá organization íbar maiddóm diyóre ekkán mukhlesana juhud, biyagúnore zuriyóre, cíkkito, ocíkkito, mastor, daktor, ulama, tulaba, biyagún miliyóre náki endilla gorí ekkán cánti amon onora tuwor. Ziníc yíanor uore bilkúl onora discuss goríba, gali gulujottú forhéz goríba, dekka maramarittú forhéz goríba, ar ki hákiki manar uore zodi onora wotonor muhábbot yá mozlumor cómoiccár cómadan soódde óile bilkúl onora discuss goríba. Gali guluj loi fec no óiba. Ar ziín ógiyoi, íinore barbar onora luthai luthai aníyore bukz loi fec no zaiba. Muúmikká zehétu cómoiccár zotázoto óiye, e cómoiccár mul cómadan ki óit fare? Buddhist government e genocide goijjé íino matát rakíba. Mog bagiye genocide goijjé íino matát rakíba. Ar cántir zomana, zeéñtte cántir zomana hoó, zeéñtte ocánti bicí asíl, eéñtte óite Buddhist government e Ruáingare kromonnoye bibinno rokomor, bibinno saidottún ódode genocide or ze ekkán tour torika, yían jari sari raikkíl. No dekódde óile discuss goríba, incáallahul aziz, e baroto hotá hoó zaibo. Ar Moge Ruáingare din bodin endilla age óite zena zulum, genocide, bukz adawoti ducmoni loi fec aiccé, genocide goijjé, ziníc íino matát rakíba. Tamamotore ziníc íin héyal gorí. Ar Ruáingar nojuwan ólor átot filhál obostát ehón ogona átiyar wagaira óiye Arkanor bútore. System war, illa macállah. Ziníc íino matát rakíba. Tamamotore ziníc íin matát rakí onora kissú discuss goríba. Ar Folostinor zominor ikká héyal goríba, Afganor zominor ikká héyal goríba. Afgani ólo mozlum asíl, zulumor cíkar asíl, 40 bosór zuddó salaiye, NATO loi, Amerika loi sóho. Tará 40 bosór zuddó goijjé, Raciyar biruddé zuddó goijjé, íino héyal goríba. Ar Folostinor zominot mozlum Folostini ólore hara marer, harar sohozogitai, Yuhudi óle marer, har sohozogitai, ostoro har, marer hone. Íino héyal goríba. Tamamotor ziníc biyaginore héyal gorí baade tóile onora kissú discuss goró social mediat. Bilkúl onorar discuss or fúañre cómoi diya zaibo, discuss gorá zaibo. Mut hotá, Ruáingar cómoiccár, zothil kothin cómoiccár mul cómada hon torikai onora goríba de. Tobe manúico mil nái, yíano héyal rakíba. Mastor daktoró mil nái, yíano héyal rakíba. Tonzimó bak bak, yíano héyal rakíba. Ekzon arekzonore deí no faro, yíano héyal rakíba. Ulama ulama mil nái, yíano héyal rakíba. Arkanor bútore hodún Ruáinga, ar mukáyamot hodún, ar bibinno decór sinda suitta hodún asó. Ín biyagin héyal gorí baade kissú discuss goríba, hon torikai Ruáingar cómoiccár cómadan onora soór. Kiyá? E sual kiyólla onorare tuli dir? Beci din óite social mediat awaz dir, fokká hotá hoiyí, bifokká hotá hoiyí, dhekka mutki mari hotá hoiyí, rag zake fec giyí, thánda matái yó hoiyí, waz nosiha goijjí, gali gulujo goijjí, bibinno dhoilla hotá hoiyí. Tóile hísafe tamam hozrator loi ekkán relation somporko fura duniyait social mediat biyagune sinó yó, muhábbot ó goró. Tó ARSAr beca beci mukálafot goijjí, Allar hañsé ó corminda, bondar hañsé ó corminda. Tobe filhál obostát ARSAr fokké kissú hotá hoiddé yíanolla onora bohú hozrat ól naraz. Etólla ei suallan tuli diyí onorare. Meherbani gorí tamam ulama, tamam mastor daktor, zará Ruáingar cómoiccár cómadan soór, za ógiyoi, ín barbar luthai no aníba, ógiyoi de ín no aibó. Cómoiccá óiye, e cómoiccár cómadan ki? Buddhist government genocide salaiye, Mog bagi genocide salaiye, ar onora zará buzór, ARSAr dara hóti óiye, en buzór. Endilla buzór de hozrat ó asé. ARSAr dara hóti óiye, en buzór. ARSA, ARSA, Mahaz, ARA. Deí no farodde en hozrat ól asó. Ar endilla e group ún deí farodde endilla bái bondú ó asó. Tamam hozrat ól zará cómozdar, onora e discuss or fúañre bilkúl hámaka kiyá mozlumor cómoiccár cómadan óibolla biyagune soór. ARSA deí farodde ítara soór, ARSA deí no farodde ítara soór, ARSA, Mahaz, ARA deí farodde no farodde biyagune soór. Otóba antorzatik bábe zará siyasi ze platform, onoráo soór. Ar endilla UCR or uggwá nuwa gorí ze group toiyar óiye, onoráo soór. Tóile hámaka e discussion moiddé onorá córik ó, tamam millotor zehen barok, elóm bebohós, hoó hoir dara, bohósor dara elóm baribó, ar onorár knowledge baribó, Yían nizor búl táile dóra háibo. Yían añára ze buzíyore ekkán ARSAr fokké awaz dir. Aññí, añár búl táile dóra háibo. Etolla tamam hozorot ól zinis yíanor moidde ekkán hissá lo, gali guluc loi pec no aiba, adawoti ducmoni loi pec no aiba. Hákiki manar uore mozlumor dorod asé de óile, yían mozlumor somoisyar somadan soódde óile, bilkúl zinis yíanor fúañre onora kissú discuss goríbolla onorare abedon gorá zar, request gorá zar. Ar ei ze sual prosno tulí di bilkúl inor barot onora discuss gorí aiba buliyore acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.